Yes, so my correct correct people, the evil that men do lives with them. You know say dem dey talk before say the evil that men do lives after them. No, the evil that men do nowadays, it lives with them. That is why anything wey you dey do for this world or for this life, make e be dey person wey be say you no go hurt anybody or you no go plan to do anybody bad, because it must surely come back to that person. Yes, so my correct correct people, una welcome back again to my YouTube channel. How una dey? Hope say una dey kampe. If you're hearing my voice for the first time, you are welcome. And if you're a returning subscriber, na you gangan be the MVP. Yes, my correct correct people, the alleged information wey we dey hear, we dey carry come give una be say Olori Tobi don enter better better soup. Olori Tobi Phillips don enter pepper soup o, wey don enter im eye, enter im kpekus, enter everywhere, wey be say e no go fit come out for this one. E fit come out for this one na only by God's grace, my correct correct people, because this matter, e don enter another level. Everybody don bring eye come outside for Olori Tobi Phillips matter. Everybody don bring eye for come outside for Olori Tobi Phillips matter. You see, wey dem dey say no G, no G, no G, e no gree her stay one place. Put your bum bum for one place, marry the husband wey you come marry. E no gree Olori Tobi do. Now Olori Tobi matter don turn to sikisis. E don turn to sikisis, my correct correct people. The alleged information wey we dey hear say dem don tell am say make she evacuate the palace. Say dem no wan see am 10 inches from the palace again. Yes, so this na the alleged information wey dey come out from the Ooni stepmom. Yes, and I know say any matter wey woman don carry for head, woman to woman na problem o. No be Ooni again dey fight Olori Tobi Phillips, no be only Ooni o. Everybody don chook mouth for the matter. So the Ooni stepmother don send message say make dem go give Olori Tobi say e no wan see am near the palace or say e enter inside the palace again, my correct correct people. This kind of matter, e tire me. E tire me because when this woman use her hand dey draw trouble for herself, she no know say na like this e go be. She no know say na like this e go be. Yes, so because of she dey peacefully for this her marriage wey she and the Kabiyesi marry. If una remember say dem date themselves for a very long time, she dey dey pray say make Kabiyesi make her wife, make her wife. Finally, Kabiyesi carry you enter palace. Kabiyesi carry enter palace, okay, as his married wife, na make am the Olori. Instead wey you go respect yourself, marry the man wey you come marry, she decided to dey form group. She decided to dey form gang, my correct correct people. Shey una dey see? Una dey see the problem wey Olori Tobi Phillips don carry her hand put herself inside. Make person dey, you carry your leg, carry your hand, put inside problem wey no concern you. Yes, because all these other fights wey Miriam dey carry for head against Queen Naomi, e no concern Olori Tobi for anywhere. And you know say you carry secret wey be say if e open, na bombshell. Eh? You carry secret wey be say if e open, na bombshell. You dey dey fight another person, person wey no fight you. Now God come dey against you, expose you from beginning to the end. How they wan take mend Olori Tobi Phillips matter? How? Na say she show the Ooni disrespect, dey fight everywhere, dey follow, dey do this one, or she carry twins wey no be her own, wey be say now she dey claim say na her own, dey cry up and down. Or you wan go sell mansion wey be say no be you get, because of the Kabiyesi say him go cut every income wey dey give the twins. Eh, my correct correct people. Where they wan from dey forgive Olori Tobi Phillips now? Where they wan from dey forgive am? My correct correct people, this na the matter wey I say make I carry come give una. Make una sef follow me here. Olori Tobi Phillips is in deep soup, not just ordinary soup, pepper soup. Because of the stepmother of the Ooni don put mouth for this matter. And I know say if you don talk am like that, Ooni fit to no go back to the words of that his stepmother. Ooni fit to follow wetin his stepmother talk. And I know say mama their word strong. Mama their word dem strong. Because if this woman don put seal for wetin she talk like this, Olori Tobi is a goner. Olori Tobi is a goner, my correct correct people. Yes, so Dem lay the information wey dey hear, she say make she evacuate. Una know say before, Olori Phillips go dey fight, say make dem open gate for am, say she wan come back to her marriage, this one, that one, nobody can chase her out from that place. But because of the Ooni don stand im ground, say make nobody allow Olori Tobi Phillips step leg into the palace. Because of her case still dey pending, the elders, Ifa priest and co, dem say no be only the Kabiyesi go judge this matter wey dey for Olori Tobi Phillips head. Say na all of them go gather join, gather judge the matter. Yes. That was why dem say make dem no allow her enter inside the Phillips. Make she no go hypnotize the Kabiyesi. Make Kabiyesi come dey support her or come dey talk another thing wey be say dem no agree before. So he don already call this meeting, agree. That's why dem say make dem no allow Olori Tobi Phillips enter inside the palace. Yes, na the tori wey we hear o. So now, because of that kind display wey she go display for the palace gate, the queen mother don say e no wan see her leg. Yes, that is the stepmother of the Ooni of Ife say e no wan see Olori Tobi leg 10 inches away from the palace. Say any pin of Olori Tobi Phillips wey still remain inside her own chambers for the palace, make dem find am, give her to her. That is, na the year dem say evacuate. Dem say evacuate from the palace. Make she evacuate. Hey, now dem don pursue you comot for Ikoyi mansion. Lock am under strong key and barbed wire. Now dem say no come near palace. Now, where will she run to now, my correct, correct people? Where people dey give her bad advice, where dem dey? Where dem dey? Noji, Noji, e no gree hear, e no gree collect good advice. Now you don carry yourself, pursue yourself for husband house, Olori Tobi Phillips. I no go fit say I pity her because of what if all the old bad, bad plans wey she plan for Queen Naomi come to pass nko? Who for dey pity each other now, my correct, correct people? This na a tori wey dey fly for social media. Wey I say make I carry come give una. Remember say we no follow dem dey live there o. All these are alleged information wey we hear for social media. We say make we come tell una, make una sef follow checkmate this matter. Put mouth, take follow us talk wetin be una mind and wetin una think for this situation. How should the matter be properly handled? Wey for this wey concern this Olori Tobi, wetin una think? Una think say whether make the Ooni have pity on her, or whether make dem leave her, make she carry her wahala go, because we no know her second missionary journey, my correct, correct people. We no know her second missionary journey. Ngwa, na say make I carry am come give my correct, correct people. Make una sef follow me dissect am. As una know our duty now. Una no forget to like, share and also comment. Please, I dey wait for una comment o. Ngwanu. Na bye.